Normalman, normalman, ninport ki dimoun, ena dimoun li ti pe droge, ena dimoun pa ti pe droge. Mazorite dimoun, kanmem li pa ti pe servi ladrog, selman li ena tro fasilite kas. Ziska zot tou inn koumans fer sa travay la. Mo'nn sanz mo lavi, kouma ou pe trouve la. Mo dan enn sant. Sant la, li pou mwa, pou lakaz. Li ti fimri, mo'nn res ladan, aster mo konverti li, mo fer vinn enn sant. Ninport kisannla, ninport ki kamarad bizin, si arive li fer retar, 20 er letan fer so lapriyer dan moske, li kapav fer so lapriyer la. Selman zordi mo vinn amenn sa lalit la pou konbat ladrog, parski mwa, mo konbat ladrog, mo pa konbat dimoun. Ayla, lavi la inn koumans enn manier, inn fini dan enn lot manier. E antan ki Morisien, antan ki travayer sosial, e mo tre inkie par la sitiasion de rapor Biro Nasion Zini pou le kontrol de ladrog e le krim organize. Kouma pou enn ti pei kouma Moris ki ti koni otreman kouma enn paradi, zordi ki kan nou pran an konsiderasion, nou pran konesans sa rapor la. E li bon ki nou kone ki sa rapor la, li pa sort dan ler, li tom dan pei Moris, se li baze lor tou bann done, bann statistik ki lotorite morisien anielman soumet Biro Nasion Zini par rapor avek le nonb darestasion pou deli de drog, le nonb de kondane ki prizon, lotorite prizon done, kantite dimoun ki rant dan prizon pou deli ladrog, e rapor ki lapolis done, le nonb darestasion. Bazan sir sa bann done la, e ki Biro Nasion Zini pou le kontrol de ladrog e le krim organize, koni kom UNODC, ki baze a Vienne, an Otris, e li kategoriz tou bann pei ki pe fer fas avek problem ladrog. Alor, li fer sagrin, li, kom Morisien, kom patriot, kom per fami, kom travayer sosial, kan ou trouv Moris, li gagn meday dor pou enn ladrog ki nou pa prodwir a Moris, setadir leroinn, dernie rapor Biro Nasion Zini, ki montre Moris inn vinn deziem dan lemond, nou gagn meday darzan. E an Afrik, nou, lor 53 pei Lafrik, nou sort premie, nou gagn meday dor. Mo krwar ki sa i interpel lapopilasion e lezotorite. Bann travayer sosio, bann sant pe asim zot responsabilite, me par kont, nou ankor pe atann bann signal for de lapar de bann otorite pou kapav konbat rediksion de lof. Rediksion de lof, setadir se lezidisier, lapolis, et cetera. Me nou pa pe trouv sa signal for la, parski de toulezour nou trouv lanpler problem la pe ogmante. Alor, mo krwar, kouma mo dir, nou bann travayer sosial, nou pa peye pou konbat trafik ladrog a Moris. Par kont, lezotorite, zot peye fon piblik pou bienet de lapopilasion, e enn de pli gran fleo ki nou pei pe fer fas, linsekirite atraver trafik ladrog, mo panse bann lotorite ena enn gran responsabilite. Alor, mo redir, li sifi ki nou bizin, lezotorite ena sa volonte la, li avoy bann signal for, parski pou nou gagn le konba kont trafik ladrog, nou bizin reyni tou bann arsenal legal pou kas lerin bann marsan lamor. Me nou pei fer lekontrer. Nou pran enn sinp lexanp, Biro Nasion Zini, tou le lane, li fer gran, gran konferans, li invit tou bann pei ki pe fer fas avek problem ladrog, li dir ki ou bizin met lalwa dir pou bann dir ki pe sem lamor an seri. Ou kone, enn dimoun, parfwa, li fer enn krim pasionel, li fer enn krim sou lanpriz lakoler, me enn marsan lamor, ki mwa, mo apel zot bann trafikan, mo apel zot marsan lamor, zot sem lamor avek premeditasion an seri. Ki lalwa for? Dayer, si nou get Dangerous Drugs Act ki la depi 1986, ki ena enn souseksion dan sa lalwa la pe dir, kan ou aret enn marsan lamor, parski inn trouv li koupab par enn kour de zistis, bizin sezi so aki, so rises ki inn anrisi lor kadav bann toksikomann. Sa rapor la, li la, sa rekomandasion la, li la depi 1986. Zordi, nou dan lane 2010, pena enn sel marsan lamor ki enn zepeng inn sezi. Apre tou se zane, pandan plis ki 30 an pase lor terin pou denons le trafik de ladrog a Moris, azordi mo an mezir pou dir, kouma mo'nn dir li taler la, ki le trafik de ladrog, li inplik bann gran, gran personalite, gran, gran latet, bann trafikan ladrog, zot benefisie bann proteksion okilt. E listwar Moris inn montre ki ena enn liezon ant lapolitik e le trafik de ladrog. Eroin inn introdwir a Moris dan lezane 80 par enn politisien ki ti an fonksion kom minis e ki so fourniser ki ti pe al fourni lor tou bal, sete enn serzan polis ki ti an fonksion. Si nou rapel ki enn pasez de 22 000 konprime Subutex ki pe amene, linn benefisie de lapar enn depite, linn benefisie tretman VIP pou li kapav introdwir so 22 000 konprime Subutex. Ti ena enn rapor pou konn lanpler konsta dan trafik ladrog, konsomasion ladrog dan nou pei Moris. Kan sa rapor la ti rann piblik an me 2004, nou ti trouve ki alepok nou ti ena apepre 17 000 a 18 000 toksikomann ki kotidiennman, toulezour, minimem, bizin pran trwa doz ladrog par zour. Alor, zordi, nou, bann travayer sosial lor terin, bann kamarad ki dan bann sant dezintoksikasion, nou kapav dir ki nou'nn depas sa sif de 18 000 la, nou'nn tous apepre labor de 20 000 dimoun dan nou pei Moris. Alor, ou imazinn ou dan enn ti pei Moris, 20 000 toksikomann, minimem trwa doz ladrog par zour, li fer ou dan enn mwa 60 000 doz, e nou bizin apepre 57 kilo eroin dan nou ti pei Moris, enn ladrog ki nou pa prodwir. Bon, mintenir ki si zordi lanpler ladrog li dan nivo la dan nou pei Moris, se pa bann ti dimoun ki kapav introdwir sa kantite ladrog la dan nou pei san ki gagn proteksion okilt, setadir sertin politisien vere ki pa pe pran an konsiderasion ki kantite ditor li pe fer lasosiete, li pe fer lazenes morisienn e lepei an zeneral. Marie-Claude, ou'nn perdi de garson. Wi. Lor ladrog dir. Lor ladrog dir. Ou kapav dir nou dan ki sirkonstans ou'nn perdi premie garson, Jean-Noël? Ou kapav rakont? Jean-Noël, enn kou, li'nn gagn enn soz dan so lipie kouma enn abse. E lerla, letan li'nn gagn sa, li'nn vinn lakaz kot mwa. Lerla nou'nn amenn li lopital pou al oper sa lipie la. Letan nou'nn ariv laba, pou tou li, letan li'nn ariv laba, dir enn zanfan li koumans perdi memwar, dir. Me la, dokter la, nou dir dokter la, nou explik dokter la ki li gagne. E la, dokter la dir, li bizin res lopital. Apre, dokter la pe dir nou, sa bann koumsa la, selman sa fini, sa bann droge la, dir avek mo garson, to kapav repare touzour. La mo garson dir, li ankor koze, ankor tou, kouma ou kapav dir enn kiksoz koumsa? Dir sa bann pa kapav fer nanye sa. Setadir, ou demann kote dokter la osi? Wi. Zot pena okenn respe? Zot pena respe pou dir, sipa, eski mo serye, sipa mo fer enn zafer. E sa dokter, ou kone ki li dir, li dir avek enn lot dokter, sa to kapav fer tou soz la. Anfet, to kapav fer enn zafer zot fer kan dimoun malad, zot anvi konn enn zafer lor dimoun la. Zot kapav fer enn tes, wi, fer lor li. Me lerla, Jean-Noël inn res lopital. E letan Jean-Noël inn res lopital, letan mo ale tanto, Jean-Noël, anfet, li ti konn mwa bien, li koumans a dir, refer, me selman li met serom ekri. Landime, mo al 14 legliz, ti enn samdi, dimans mo al 14 legliz, letan mo retourne, Jean-Noël dan koma. Me eski zot ti kone li droge kan zot ariv laba? Eski nou dir. Ok, dakor. Nou dir li droge. Abe lerla, letan mo retourne, sa lindi mo al get li, Jean-Noël, inn oper Jean-Noël. Pou ki rezon opere, pa kone. Dir, letan, dir, sanse trip ti korde. Abe trip korde, se, li pa'nn gagn douler vant, pa'nn gagn nanye, kouma trip korde? Zot inn oper li, letan zot inn oper li, li pa'nn gagn leve, lerla li mor dan ICU mem, li pa'nn releve, anfet. Setadir, li, apre so operasion, li pa'nn releve? Pa'nn releve. Kan li ti koumans droge, kan li ena 15 an, eski ou ti kone? Mo pa kone. Parski mo pa kone, parski gramatin mo leve 7 er, 7 er mo ale, mo al travay, mo bizin al travay 7 er edmi. Me letan mo al travay, mo pa kone dernieman ki arive. Kiler ou retourn lakaz? Ou al travay 7 er edmi, kiler ou retourn? 8 er. 8 er aswar. 8 er edmi, 8 er aswar. E, setadir ou pe fer plis ki 12 er tan travay? Abe wi, plis ki 12 er tan. Ler mo vini, ena fwa zot pa la. Ena fwa mo demann zot, "Ti abe kot bann la?" Dir koumsa, zot